dam cio hna maw? Lungmali Post thawngchimnak in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2024 Vaupi ni 18 zinglei thawngchimnak kan rak thawk lai. Tuzing kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Hakha, Thantlang, Zophei le Lautu CDF hna nih Rungtlang bomb an thlak. Khrihfa biakinn panga telchih in khuasaknak inn 400 leng sac nih an khangh. Sisaing peng kahdohnak ah sac chungtel 10 leng an thi, meithal zun thum an lak. Tanai peng chung um Khalaya 269 sakhan KIA nih an kah i an lak. Tayakong khua sac ralhrang sakhan PDF nih an lak timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Hakha, Thantlang, Zophei le Lautu CDF hna nih Rungtlang bomb an thlak. 2024 April ni 15 ah Quantum Project in Hakha, Thantlang, Zophei le Lautu CDF hna nih Hakha khuapi Rungtlang ah drone in bomb voi thum an thlak caah sac ralhrang a thi le hliamtuar an um tiah theih si. Chinram ralteinak caah Rungtlang hi tei a herh caah Rung Operation zong kalpi cuahmah a si. Ramchung le ramleng mipi vialte ṭangṭi rih hna usih. Sac ralhrang le a minung pawl cu hohmanh hnangam tein dinh caan kan pe ti hna lai lo. Caan rau lo ah kan tei lai tiah CDF Hakha nih an thanh. Khrihfa biakinn panga telchih in khuasaknak inn 400 leng sac nih an khangh. Sagaing ramṭhen Pingkhongchi khua Khrihfa biakinn panga telchih in khuasaknak inn 400 leng sac ralhrang nih an khanghpiak hna tiah theih si. 2024 April ninga aa thawk in sac Kale chaklei hmunram ah rallam sialmi sac ralhrang nih April ni 12 ah Pingkhongchi khua Khrihfa biakinn panga telchih in khuasaknak inn 400 leng an khangh tiah an langhter. Sac ralhrang nih East Baptist Church, West Baptist Church, Wesleyan Church, Believer Church le Church of the Rock biakinn an khanghpiak hna tiah theih si. Thisaing peng kahdohnak ah sac chungtel 10 leng an thi, meithal zun thum an lak. 2024 April ni 17 ah Pa-U hmunram Sisaing peng chung kahdohnak ah sac ralhrang 10 nak tlawm lo an thi, meithal zun thum an lak tiah PNLA nih a langhter. Kaphnih karlak kahdohnak ah sac ralhrang chungtel 10 leng an thi, meithal zun thum le motor panga lakah pakhat an lak chih tiah theih a si. A luancia caan zeimawzat chung zongah Sisaing peng kahdohnak ah sac ralhrang commander telchih in zeimawzat an rak thi tiah an langhter. Tanai peng chung um Khalaya 269 sakhan KIA nih an kah i an lak. Kachin ramkulh Tanai peng chung um sac ralhrang Khalaya sakhan cu Kachin Independence Army KIA nih an kah i an lak tiah KIA thonglaknak hrampi nih Khatit Media ah a chim. 2024 April ni 17 zing suimilam 9:40 tluk ah Tanai peng chung ummi sac ralhrang sakhan pakhat cu KIA nih an kah i an lak. Ralhrang thi le hliamtuar an um. Hriamnam zeimawzat an lak chih tiah theih si. Zing suimilam 9 tluk ah Khalaya sakhan an lak i suimilam 10 tluk ah zohfelnak an tuah tiah KIA thonglaknak nih a langhter. 2024 March thla thawk in Kachin Independence Army KIA nih sac ralhrang sakhan 80 tluk an kah i an lak tiah theih si. Tayakong khua sac ralhrang sakhan PDF nih an lak. Chin ramkulh chaklei Naucho peng Tayakong khua sac ralhrang sakhan cu PDF tangti pufat hna nih an lak khawh tiah Mandalay PDF nih an thanh. 2024 April ni 15 zing ah Naucho peng Tayakong khua ah umhmun a khuarmi sac pawl cu PDF tangti pufat hna nih an kahdoh hna i ralhrang 21 an thi pinah hriamfa 40 leng 60 mm pahnih, drone jammer pakhat le a dang hriamnam tampi zong an lak khawh tiah theih si. Cun Tayakong kahdohnak ah sac bawmh ding in a rak i thawhmi ralhrang rallam pahnih zong an bawh hna i an kah hna caah hnu an tawn tiah theih si. Varpui khua ah ruak pakhat char a si. 2024 April ni 17 ah Sagaing ramṭhen Kale pengkomh le Chinram ramri Varpui khua ah tualchung mi hna nih aho theih lo ruak an char tiah theih a si. April ni 12 aa thawk in Varpui khua um sac ralhrang hna nih Pinkhongci khua cu nithum chung an khangh hnu ah Vutbuak khua lei ah an i ṭhial tiah kan theih. 2024 April ni 17 ah tualchung mi hna nih Varpui khua inn pakhat biakinn chungah aho theih lo tualchung mi ruak pakhat an char tiah an langhter. Dala khuapi Tajian chungah sac kuttang rianṭuan khuabawipa le a rianṭuan hawi nih tualchung mi pakhat thideng in an vuak. Yangon ramṭhen Dala khuapi Kawlkum thar titoih puai Tajian ah hlathang taktak in a chuahtu unau pahnih lakah pakhat cu sac ralhrang kuttang rianṭuan khuabawipa le a rianṭuan hawi hna nih thideng in an vuak tiah tualchung mi sin in kan theih. 2024 April ni 33 zanlei sang ah hlathang taktak in a chuahmi Myozaw cu khuabawipa Hla Min nih namte in a sawh. Chanchuah dingah a kalmi a naupa Ezaw zong sac ralhrang kuttang rianṭuan khuabawipa le a rianṭuan hawi nih thideng in an vuak tiah theih a si. Tajian Kawl titoih puai zanlei sang ah hlathang taktak in a chuahtu unau pahnih hna lakah Upa deuh cu khuabawi Hlah Min le a rianṭuan hawi nih a inn ah an luhhnawh i namte in an sawh. A unaupa sawhtu khuabawipa cu Ezaw nih a vuak caah sac ralhrang kuttang rianṭuan khuabawipa le a rianṭuan hawi nih zungkhan ah an kawh i thideng in an vuak tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralhrang kahmi hriamngan kuankhennak in mipi pakhat nunnak a liam. Sagaing ramṭhen Salinci peng ah sac ralhrang nih hriamngan an kah caah mipi pakhat nunnak a liam tiah theih a si. 2024 April ni 16 zing suimilam 10 le cheu tluk ah Monywa nichuahlei ummi sac ralhrang pawl nih nitlaklei cu hriamngan in an kah caah Chindwin tiva kam Puro kong khua in kum 25 tluk a simi U San Lin cu hriamngan kuan nih a lu a khen caah hmakhatte ah a nunnak a liam tiah theih a si. U San Lin hi ti rianṭuanmi a si i kum thum tluk a simi fapa pakhat a ngei tiah Khatit Media sinin theih a si. Yenan Thangpeng Sekhua tualchung mino sac luh ding in min cazin khawmhsuattu khuabawipa an kah thah. Magwe ramṭhen Yenan Thangpeng Sekhua tualchung mino hramhram in sac luh ding ah min cazin khawmhsuattu khuabawipa cu hmundang ah zaam aa tim nain an dawi i an kah thah tiah tualchung mi hna nih Khatit Media ah an chim. 2024 April ni 15 zan suimilam 9 tluk ah Magwe ramṭhen Yenan Changpeng Sekhua khuabawipa Yahṭin mino sac ralhrang luh ding khawmhsuattu cu a umnak inn ah hriamnam keng in an luhhnawh i an kah caah a zaam nain hnuzul in an kah ṭhan caah meithal kuan hliamvoi ruk tuar in a thi tiah theih a si. Khuabawipa Yahṭin hi sac ralhrang nih an fialmi rian paoh ṭuan aa timmi a si i tualchung mipi sinah tangka kholh le mino sac ralhrang luh ding in khawmhsuat tawntu a si tiah an langhter chih. Mungin facang phunnak nelrawn chungah sac hriamngan kahnak in tualchung mi pahnih an nunnak a liam. Kachin ramkulh Mungin peng ah sac ralhrang nih hriamngan kah tlakhnawhnak in tualchung mi pahnih an nunnak a liam tiah Mungin peng mipi ralkap chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. 2024 April ni 14 zan suimilam 8:47 tluk ah sac ralhrang hriamngan kahmi tlakhnawhnak in Thandabin le Myankhua karlak facang phunnak nelrawn ah rianṭuan liomi tualchung mi pahnih an nunnak a liam tiah theih a si. Nunnak liammi pahnih hna hi Myankhua ah umhmun khuarmi Zaw Ṭhu le Ngui Win hna an si tiah tualchung mi hna nih an chim. KNU Brigade 4 hmunram ah sac rallam an kah i paruk an thi. Khalaya 103 Battalion Commander tal in sac chungtel 48 nih hriamnam an chiah. Tanintari ramṭhen KNU Brigade 4 hmunram chungah sakhan chuahtakmi sac ralhrang rallam cu KNLA nih rak bawh in an kah hna caah ralhrang paruk an thi. Khalaya 103 Battalion Commander Aung Hit le sac chungtel 48 nih hriamnam an chiah tiah KNU nih an langhter. 2024 April ni 15 ah Taningtari ramṭhen KNU Brigade 4 hmunram chung Mawṭha hmunhma le Ṭhiṭha khua Khalaya 103 Battalion umhmun khuarnak sakhan chuahtak in Ṭhiṭha sakhan ah fonh aa timmi sac rallam sialmi pawl cu KNLA nih rak bawh in an kah hna caah ralhrang paruk an thi. Khalaya 103 Battalion Commander Aung Hit tel chih in sac chungtel 48 nih hriamnam an chiah caah sac sin in hriamngan hriamhme 67 an lak chih tiah theih a si. Khalaya 103 Battalion Commander Aung Hit tel chih in sac chungtel 48 hriamnam chiami hna cu KNU ṭuanvo ngeitu hna nih an zohkhenh hna tiah theih chih a si. Pyongyang shock missile kahmi tlaknak in puahkehnak a chuakmi ah phungki pahnih tel in pathum an thi, midang pasarih nih hliam an tuar. 2024 April ni 14 zan suimilam 9 tluk ah Mandalay ramṭhen Pyongyang khuapi shock missile kahmi tlaknak in puahkehnak a chuakmi ah thi le hliamtuar an um tiah tualchung mi hna nih an chim. Zan suimilam 9 tluk ah Angmi Zaya phungki sianginn pawng ah a voikhatnak puahkehnak thawng kan theih. Phungki pahnih le tualchung mi pakhat an thi. Midang pahnih nih hliamfak an tuar tiah an chim. A voihnihnak cu ruhlei zohkhenhnak mipi sii-inn ah puahkehnak a chuak i mizaw paruk nih hliam an tuar. A puak rih lomi shock missile dang zong kan hmuh chih tiah Pyin Oo Lwin pengkomh venhimnak rianṭuantu he naihniammi pakhat nih a chim. Pangṭe ah sac rallam sialmi cu PDF nih an kah hna caah ralhrang panga an thi. Pagu ramṭhen Pangṭe khuapi ah sac ralhrang rallam sialmi cu PDF nih an kah hna caah panga an thi tiah 3601 PPDF battalion chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khatit Media ah a chim. 2024 April ni 14 zing suimilam paruk le cheu tluk ah Pagu ramṭhen Pangṭe peng Hnipoh khuapawng Yosain khua ah tualchung mipi phungning loin a tlaitu hna sac ralhrang rallam cu bomb pali puahhnawh in an kah hna caah pahnih an thi. Midang paruk nih hliam an tuar tiah theih a si. Bomb puahhnawh kahdohnak in a thimi le hliamtuar sac ralhrang pawl cu zan suimilam 9 tluk ah an rak lak hna i Hnipoh umhmun khuarnak sakhan ah an kalpi hna tiah an langhter. Cu bantuk ṭhiam in 2024 April ni 14 zing suimilam pariat le cheu tluk ah Pangte peng Cawkung khuakom Thangkung khuapawng ah thazaang 48 sac ralhrang rallam sialmi cu bomb puahhnawh in an kah ṭhan hna caah ralhrang pathum an thi. Midang tampi nih hliam an tuar. PDF pakhat nunnak a liam tiah theihchih a si. Israel nih Iran lakah lehrul chamnak tuah a timh ning. Israel ramchung ṭuanvo ngeitu vunci bu nga hna nih suimilam 3 chung tluk tonbiaruahnak an ngeih hnu ah Iran cungah lehrul chamnak tuah an duhnak kong cu an chim dih nain annih caan le cawlcangh ning konglam ah a fekmi biakhiahnak zeihmanh an tuah kho rih lo tiah theih a si. Israel nih Iran lehrul chamnak ding ah lamhnih in timhlamhnak an ngei. Hriamnam hmang in kahdoh, Iran cozah he pehtlaihnak phihkhar. Hi kong he pehtlai in Benny Gantz cabinet bawi ngan nih a chimmi cu hriamnam hmang in lehrul chamnak tuah khawh a si lio caan ah President Joe Biden nih Prime Minister Benjamin Netanyahu cu lehrulnak zeihmanh tuah lo ding in a nawl caah atu bantuk in zeihmanh an tuah khawh lonak hi a si tiah a chim. Israel le Iran lakah lehrul chamnak tuah loin caan sau a um a si ahcun vawlei pumpi nih bawmhnak an pekmi le an dirpi hnanak hi a ṭumchuk lai tiah a thinphannak kong a chim chap. Atu bantuk in President Joe Biden nih Netanyahu sinah lehrul chamnak tuah lo ding in a nawlnak a ruang cu ramkhat le ramkhat kahdohnak um lio caan a si caah ralpi pathumnak a chuak sual lai ti a phan caah a si tiah media cheukhat nih an langhter ve. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial in kan donghter rih lai. Lungmali Post thazaang a kan petu nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmali Post Facebook like, follow le YouTube channel ah subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.